Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera selalu. Jumpa lagi bersama nih Bang Joy dalam acara Misteri Malam. Oke teman-teman, Abang Po Encang Cinya Babe, kali ini ane berada di salah satu tempat praktisi supranatural. Ane dapat berita informasi nih dari teman-teman Abang Po Encang Cinya Babe bahwasanya beliau ini memiliki gentong keramat ya. Mungkin Abang Po Encang Cingnya Babe ini pada penasaran sama wujud aslinya orang tersebut nih. Ayo simak terus video saya. Tapi ingat Abang Po Encang Cingnya Babe nih, sebelum dilanjut videonya jangan lupa like and subscribe, karena like and subscribe itu gratis tanpa dipungut biaya. Ini mana jalanan sempit banget ini. Aneh anu ya, iseng nih, takut ada tonggeret. Ayo kita ke lokasinya. Assalamualaikum. Sepi nih, kayak pada tidur ini. Assalamualaikum. Kayaknya sepi nih, kagak pada ada orang ini. Assalamualaikum. Udah kayak onta rejo. Saya Mbah. Ada apa ya? Enggak, ini saya ada perlu bentaran nih, boleh nih? Mbak kira-kira sibuk nggak nih? Oh, Bang, sibuk, ada apa ya? Enggak, saya mau ngobrol-ngobrol nih, wawancara sedikit nih sama Mbah nih. Boleh Mbah? Boleh? Boleh, nggak apa-apa. Oke, oke. Ayo masuk silakan. Ayo. Mbah, Ya. maaf nih sebelumnya ganggu nih malam-malam nih. Ganggu Mbah lagi sibuk nih. Kayaknya Mbah lagi sibuk banget nih kayaknya nih. Enggak. Enggak sibuk gua mah. Oh, biasa. Biasa aja gua mah. Iya. Emangnya sekarang Mbah sibuk apa ini? Gua mau banyak sibukan mah. Wah. Apa aja yang Mbah kerjain. Bener. Ya, apalagi yang ngasilin duit dah Mbah mah. Wah, iya. Yang penting halal Mbah mah, itu Wah, aja. iya. Alhamdulillah bener Mbah, bener. Wah, bener teman-teman, Abang Po Encang Cingnya Babe. Kita nggak salah nemuin ini. Ini benar-benar praktisi supranatural yang sangat sibuk nih, yang sangat terkenal. Mungkin juga dia sering diundang kali ya ke luar negeri, apa ke luar Batang kali, bisa kali ini. Baiklah, Abang Po Encang Cingnya Babe, kita udah ketemu sama orangnya nih, praktisi supranatural, Mbah Komeng. Tapi anu ya, kayak rada meragukan ya orangnya ya, ke arah ke kiri, ke arah kiri, udah kayak si Oting. Udah, kita tanya-tanya dulu deh ya, Abang Po Encang Cingnya Babe. Ngomong-ngomong ada keperluan apa nih malam-malam datang kemari? Begini Mbah, Nah. ini saya kan dengar desas-desus dari temen-temen nih. Nah. Katanya Mbah ini anu punya simpenan nih, pusaka, gentong keramat begitu. Bener itu Mbah? Bener? Ah, ada. Wah. Punya. Bener-bener Abang Po Encang Cingnya Babe. Ternyata kita nggak salah tempat. Ini kita temukan beliau ini sosok yang kita cari selama ini. Praktisi supranatural. Kira-kira bisa ditunjukin Mbah itu gentong keramatnya, bisa? Bisa. Wah, mantap. Oke Mbah, kalau gitu boleh kita lihat gentongnya Mbah? Sekarang? Ya besok Mbah. Ya. Ya boleh. Tawa baik, mencurigakan nih orang nih. Dia bisa nunjukin saya Mbah, tempat gentongnya Mbah, gentong keramatnya Mbah. Bisa. Bisa. Oke nih Mbah, langsung. Ini jauh nggak Mbah kira-kira kita niat gentong ini? Samping, itu di samping. Samping rumah. Samping rumah. Kira-kira ada berapa kilo? Ya kurang lebih 3 kilo. Ya, udah kayak ikan asin. Oh, bercanda, bisa guyon Mbah mah. Iya. Ya udah Mbah, langsung aja kita lihat kali ya. Oke. Ayo. Oke, pemirsa, teman-teman, Abang Po Encang Cingnya Babe. Kali ini kita langsung menelisik nih. Kita langsung melihat keberadaan gentong keramat. yang dimiliki oleh Mbah Komeng. Langsung aja kita lihat lokasinya. Wah, ini Mbah nih meyakinkan juga nih. Wah nih, ini mau baca komat kamit nih. Tapi apa bener ya? Orang udah pakai kain sarung, pakai lepis juga. Dibilang percaya gua kagak ini. Tapi cobain dulu dah, biarin dah. Kita lihat. Ayo pemirsa. Sungguh bikin saya menegangkan ini pemirsa nih. Teman-teman, abang poncang cingnya ababe. Mana gelap juga nih. Ya pemirsa, mungkin ini si Mbak nih lagi komat kamit nih, lagi baca mantra nih. Mungkin biar kita dilancarkan nih acara syutingnya nih. Mbah, boleh ini Mbak cerita sedikit nih Mbah nih tentang apa namanya sejarah mengenai tentang gentong keramat ini Mbah. Tentang kisah misteri-misterinya gitu Mbah. Mungkin Mbah bisa ceritain gitu. Gentong udah hampir 20 tahun lebih. Wah, 20 tahun berarti kalau sekarang kira-kira udah ABG kali Mbak ya. Kalau istilah ABG itu anak buah gorgong. Anak buah gorgong. Sate baju hitam dong Mbak. Iya. Terus ini tentang desas-desus mistis-mistis ini yang lagi sedang rame di media sosial nih mengenai gentong keramat nih. Mbak bisa ceritain sedikit nih. Nih. Maksudnya itu kalau yang diceritain orang tuh yang lagi sedang rame-rame Mbak, misteri-misteri gitu, yang horor-horor gitu. Maksudnya ini ceritain gentongnya gimana, cerita horornya maksudnya. Horor apaan? Ini mah horor juga kalau pala dijedotin mah horor. Lah, maksudnya? Ini mau bakal tempat beras. Lah. Mbah bakal naruh beras di gentong. Lah. Ayo wae di gentong mah ku dieu euy. Aduh. Lah, berarti kagak ada urusan sama misis-misis, kagak ada. Ora. Puseng dah. Lah. Lah, jadi mengenai desas-desus gentong keramat itu kagak ada misis-misis ya, Mbah? Nggak ada. Kagak ada, toh. Lah, terus ceritanya bagaimana ini dinamain gentong keramat? Itu desas-desus aja kali, teman-teman kali simpang maya. Nah, iya makanya kan saya lagi rame-rame nih sama orang-orang nih, sama teman-teman saya. Katanya nih Mbah Komeng punya gentong keramat gitu. Maksudnya saya mau tanya ini gentong keramat ini bagaimana ceritanya gitu. Dia tawa. Jadi malu nih Mbah. Ya, malu. Ini mah Mbah Telanjang kita ini kali, Mbah. lagi habis jalan-jalan deh ke Keramat Sintio. Ada yang jual gentong. Lah Mbah beli. Lah. Ya. Jadi lucu nih Mbah nih, jadi kagak enak nih. Dah. Kagak enak. Makan kecucur, enak. Lucu kayak kalah Mbah. ada. Mbah kalau saya perhatiin udah kayak Haji Samsuri, Mbah. Haji Muhyiddin, berarti. Mbah, lah, tuh jadi kagak ada hubungannya mistis sama ini gentong keramat ini nggak ada. Kagak. Lah. Ya terus jadi namanya di gentong keramat ini aslinya gentong dari Keramat Sentiong. Iya. Ujung kuning dah. Mbak nih lagi main dah biasa dah. 20 tahun yang lalu dah kurang lebihnya dah. Ya dah. Mbak lupa. Lalu dah tua. Lah, berarti ini nggak ada bisnis-bisnis yang nggak horor, enggak? Nggak ada. Puseng. Kalau lu mau totong nih, Hah? di gentong kalau mistis-mistis, kepala lu jedodin. Bujuk. Baru mistis. Lah. Waduh, waduh. Genjol lah kepala saya. Nah. Aduh, pemirsa, abang Pok encang-encingnya babe nih. Ini bener-bener kita salah alamat ini. Bukannya gentong keramat yang misis-misis nih, kagak taunya gentong keramat Sentiong. Aduh, bener-bener dah. Kali ini kita rada-rada hongyam ini kita nih. Salah tempat, bener-bener dah. Oke lah, kita berjumpa lagi di lain kesempatan. Oke, Abang Pok encang cingnya babe. Kalau ada kritik dan saran boleh di komentar di bawah ini ya. Kalau ada ide kreatif boleh dikirimkan. lewat email atau lewat si Amelia, boleh, silakan, nggak apa-apa. Ya, oke, kita udahin dulu nih acaranya. Kurang lebih mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, berarti saya salah alamat dong, Bah, kemari, Bah. Salah tong. Jauh-jauh kemari ya. Cuma katanya doang. Ya berarti Mbak ini bukannya bukannya praktisi supernatural, bukannya dukun, bukan? Nah, bukan lah. Terus Mbak apa kerjanya dong? Tukang ojek. Astagfirullahaladzim. Bener-bener dah. Aduh. Ini informasi dari mana sih ini? Gue jadi salah begini nih. Salah tempat nih. Aduh. Abang Pok encang cinya babe. Ya udah dah. Kita udahin dulu deh. Yuk. Gak apa-apa nih. Kan gua tawa mulu nih. Jangan diite. Iya. Nih gua angkat itu. Apanya? Gue gitu. Jadi ceritanya lu duduk. Duduk. Duduk situ. Duduk. Kumur-kumur, pueh gitu. Taruh. Ya pemirsa, mungkin ini si Mbak nih lagi komat kamit nih, lagi baca mantra nih. Mungkin biar kita dilancarkan nih acara syutingnya nih. Wah.